Pewnego razu przed jaskinią Rumcajs zwijał w kłębek zbójnicki sznur. Hanka tymczasem karmiła leśne gołębie, a było to całkiem spore statko. Nagle nie wiadomo skąd pojawił się cieniutki strumyk. I ciągle go przybywało, aż spłoszone gołębie odleciały. Żeby tylko tam na górze u Olszynka nie przerwało grobli, powiedział zatroskany Rumcajs. To by był dopiero wieczorowy kłopot. Lepiej pójdę i obejrzę to sobie. I pobiegł pod prąd strumyka. Na samym końcu Rumcajs zatrzymał się i patrzy ze zdziwieniem. Na wierzbie siedzi wodnik Olszynka i szlocha, tak przejmująco, że łzy leją się strumieniem. Na Boga, Olszynko, krzyknął Rumcajs, przestań natychmiast, bo zatopisz mi jaskinię. Łatwo ci powiedzieć, smutno pociągnął nosem wodnik Olszynka. Ale popatrz, co mi się pojawiło w stawie. Rumcajs popatrzył i aż mu się wąsy zjeżyły. W stawie leżał wielki sum Holdegron. Paszczę miał szeroką jak stawidła, a oczy jak kamienie młyńskie. Nie ma co gadać, ale z ciebie przystojniak, powiedział Rumcajs. Ale dla pewności chwycił się wierzby. I naraz naskoczył na Olszynka. Co z ciebie, zawodnik? Dlaczego go nie przepędzisz i nie wejdziesz do stawu zamiast niego? Wiesz co? Odciął się Olszynka. A nie chciałbyś tego sam spróbować? Sam? Dlaczego nie? Rumcajs zaparł się nogami o groble i wrzasnął. Holdegronie, precz stąd! Machnij ogonem raz, dwa i już cię tu nie ma. Ale na to dwa sum ledwie poruszył ogonem. I znów jesteśmy tam, gdzie byliśmy. Westchnął sobie Olszynka. Jesteśmy kawałek dalej, powiada Rumcajs. I natychmiast chwycił kłąb sznurka. Hanko, weź ten koniec i zacznij pleść sieć. Tak, powiada Rumcajs. No to osnowa już jest. A teraz ty. Będziesz przetykał. Na to wszystko Holdegron zerka to jednym, to drugim okiem, a w końcu krzywi się. Najpierw musielibyście, najmilsi, złapać mnie w tę sieć. Ledwie skończył, a Hanka zaklaskała w dłonie. A właśnie, że nie, powiada na to sum Holdegron. Najpierw musiałby się znaleźć ktoś, kto by mnie ruszył z miejsca. Ledwie skończył, a w dłonie klasnął wodnik Olszynka.
W jednej chwili zaczęło się w stawie gotować i błyskać. Ze wszystkich stron przypłynęły ryby, rybki i rybeczki. Każda z nich wzięła do pyszczka jeden sznurek i brakowało już tylko Stangreta. Krzyknął głośno Rumcajs i wskoczył prosto na grzbiet Holdegrona. Wiśtawio! Popędził rybi zaprzęg i popłynęli. Płynęli najpierw z prądem potoczku, potem potoku, potem rzeką i rzeczką, a ludzie machali do nich i wołali. Niech żyje Rumcajs! Hurra! Hurra! Kiedy dopłynęli do szerokiej i głębokiej rzeki, Rumcajs powiada do tłuma. Płyń sobie teraz. Tutaj jest już dość miejsca nawet dla takiego Holdegrona. Zeskoczył z grzbietu Suma i leciutkim, zbójnickim krokiem przeskakiwał z fali na falę aż do Żacholeckiego lasu, gdzie już machali na niego Hanka i Olszynek. Dobro.